ដែលតាមតំណាងកិច្ចការពារធនធានធម្មជាតិជាពិសេសព្រៃឈើរ៉ែបាទចំពោះទស្សនៈបងអ្វីដែលជំរុញឲ្យបងមានការការពារធនធានធម្មជាតិដែលគេខ្លះលះបង់ការសិក្សារបស់ខ្លួនដើម្បីការពារធនធានធម្មជាតិនេះគឺយើងឃើញថានៅក្នុងសង្គមខ្មែរយើងសព្វថ្ងៃនេះគឺរដ្ឋាភិបាលក៏ដូចជាក្រសួងពាក់ព័ន្ធគឺ
ក្រុមតាជាផ្នែកមួយនៃការអនុវត្តច្បាប់ក៏ដូចជាការការពារធនធានធម្មជាតិប៉ុន្តែតម្លៃក្នុងនាមយើងជាយុវជនក៏ដូចជាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរក៏មានតួនាទីមួយទៀតដើម្បីការពារធនធានធម្មជាតិនេះផងដែរហើយចំពោះទស្សនៈមួយដែលគេតែងតែលើកឡើងជារឿយៗនៅក្នុងកម្មវិធីវិទ្យុក្តីសារព័ត៌មានទូរទស្សន៍អីគឺអ្នកការពារធនធានធម្មជាតិមួយចំនួនធំគឺគាត់ ការពារធនធានធម្មជាតិដែលស្របទៅតាមគោលនយោបាយរបស់រដ្ឋាភិបាលនិងក្រសួងប៉ុន្តែមានក្រុមហ៊ុនមួយចំនួនទៀតដែលអាងក្នុងមានអំណាចនោះគឺតែងតែរំលោភលើច្បាប់គឺហើយនៅក្រុមហ៊ុនមួយចំនួនទៀតហ្នឹងក៏បានទទួលដីសម្បត្តិហ្នឹងក៏រំលោភលើច្បាប់ហ្នឹងគឺមានការកាប់ព្រៃឈើការជីករ៉ែផ្សេងៗដូចយើងបានជាប់ច្បាស់ហើយគឺរយៈពេលថ្មីៗហ្នឹងគឺមានក្រុម ក្រុមហ៊ុនជាច្រើនដែលរកស៊ីខ្សាច់នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាហើយរឿងខ្សាច់មួយចំនួនក្នុងប្រទេសកម្ពុជានៅក្នុងនាពេលបច្ចុប្បន្ននេះក្លាយជាប្រធានបទមួយដ៏ធំហើយជាងនេះទៅទៀតគឺតកតងទៅនឹងរបាយការណ៍របស់អង្គការណាសាថ្មីៗនេះគឺបានបញ្ជាក់ថាប្រទេសកម្ពុជាយើងគឺជាប្រទេសដែលកាប់បំផ្លាញព្រៃឈើលឿនបំផុតនៅលើពិភពលោកចំពោះទស្សនៈរបស់ប្អូនគឺចង់ឲ្យរាជរដ្ឋាភិបាលក៏ដូចជាក្រសួងដែលពាក់ព័ន្ធ មេត្តាជំរុញក៏ដូចជាបង្កើនប្រសិទ្ធភាពការងារជាងនេះទៅទៀតពីព្រោះសម្រាប់រដ្ឋាភិបាលក៏ដូចជាក្រសួងគឺបានដាក់ចេញនូវសារាចរណ៍ជាអនុក្រឹត្យមួយចំនួនប៉ុន្តែការអនុវត្តវិញនៅថ្នាក់ក្រោមជាតិជាពិសេសរដ្ឋបាលថ្នាក់ក្រោមជាតិហ្នឹងគឺតែងតែមិនអនុវត្តតាមផ្ទុយទៅវិញគឺតែងតែមានការរឹតត្បិតឬក៏អាចនិយាយថាវិខ្យាងសនាទៅដល់ការចូលរួម របស់យុវជនក្នុងការសម្ដែងទេក៏ដូចជាការទប់ស្កាត់នឹងការកាប់ព្រៃឈើនឹងផងដែរបាទអរគុណចន្ទរាឥឡូវនេះទៅប្អូនសនីដែលថាតែតារាបានលើកឡើងហើយអំពីការការពារព្រៃឈើនេះទោះបីជាយុវជនមួយចំនួនចេញមុខការពារព្រៃឈើក៏ដោយប៉ុន្តែក៏នៅតែមានក្រុមហ៊ុនដែលមានអំណាច ในการกำพลันปริชูจากกาบงสักโยไรปีกรอมใดนี้ในแต่กรรมใดเลยไม่ใช่ทุสนาบัสโอนวิ่งมือขึ้นไม่ได้จมพัวการหันหาชนเชนความเชียดนี่หายไปทำไมไม่นี่รัฐบาลประมุขดำรงรัฐบาลก็มานำปีนิวเอายุวิชนหรือก็ปิจิบรัตน์ช่วยกาเปียปริชูหายไปสองนั้นช่วยกาเปียตามเยอะกาในมุนเซอร์บุบบุกดามชื่อ ก็มาตายระบายการระบายองค์การสังคมสิบเอ็ดก็โดยที่องค์การอันตรายเช่นมาทำการกำพลังไปเชิญนี่ตอนต่อการเมียนทันเฮาส์อ๋อไอ้ในปรีมาจำนวนนั้นก็ทำเมียนแต่ปรีในสองข้างพลังทีโจทย์จะขนมบัตรเอาให้ปรีโดยใช้ตัวสนับบัตรโอนยนต์มาได้ปีการกำพลังไปเชิญนี่บ้านบ้านสมอคุณหรือผู้จีบธรรมขยมการนักขยมการทำสังคมการจัดการมีตระกูลอ่างในนักสมจึงได้สู้บ่งบอกจุลชีพ ในกำปองตานาสักในขนมกาลายตอสำหรับเพกย์ยังให้นั่งในขนมอวิชุเชยวรมันติดสัมปีหรือนิติเดชสังคมบ้างตามปัจจัยเรื่องศึกษาปีปัญหาประชาชนในท้องประเทศกัมพูชายังคืนหาประชาชนยังมีการบัดบองอย่างกับหกในขนมขณะเป็นมุ้ยได้ก็ลองเต้นในห้องจะรอชนะปีปอนดับมุ้ยดอกปีปอนดับใบปีปอนดับบุญนั้น ยังเคยทารีโอทาบายยืมบาสุกาสัมปติเลยบาสัมปติเลยเศรษฐกิจนั้นแต่เอาอย่างกรมหุ่นเชิญกรมหุ่นยุ้งอย่างกลางบาให้จังกรมหุ่นต่อนั้นรวมซ้อมจมูกในการกบโครงกับเจอทุลุยอย่างอันเดียดเชียร์มันมีสมานเทียบช่วยไปเชื่อยืมคือบัดบองจราบมันแตนบาจราบมันแตนในตาลำบอนในจีไปลองก็แต่ไหนก็ดีโดยกรีบาให้ยังลำบอนสูบนมกระวานหรือแคดเราไม่ใช่วิธีมันเจอจะดังให้ยังเคยประต่อปี เพียบพันหาเตยในประเทศเชื่อยืนคืนทารีกระทำมากกว่าบ้านเชิงยุทธในนิการมวยคือการพิเศษก็บรรทายขยมมือเคยทำจะหลอนนั่นคือยืนบ้านเมียนทายยีเปิมติดนะอาจตุกตาทีการยีเปิมบันทิดได้เป็นรูปประเทศเชื่อยืนคือบัดบังชานะขยมอุตหะในข้องระบายการมวยได้เชิงสายในเชิงปีปฏิหารออกมาแต่ขยมจามเมย์ผลิตคือทารมกี่บ้านเลือกลางทาปฏิบิดน้ำบ้านนอมเชื่ออย่าไปตะใบชนะเมย์ลุ่นเอาปฏิ อารมณ์นั่นคือดำไหลลุยประมุ่ยปอนเลียนดอลลาร์เทียงปุ่มมุ่ยปอนเลียนดอลลาร์สำหรับเด็กให้เชื่อได้ดักเจงใจลุ่นอารมณ์คือที่สุดแต่จะเชื่อเจงจะติดการบัญชีมาอันนั้นมีข้อบัญชีท่าเปรย์เชื่อว่าเยอะนั่นคอนาเวียดนามคือจะนั่งไปเลยเยอะปุ่มมุ่ยปอนเลียนดอลลาร์
chẳng dương xua ta kẹt anh ấy từ lâu chừng luôn kíp để đặt kén chừng luôn vào màn pressure để cao bị cả lòng bọn anh ấy dương rob pi pressure để đặt từ Hong Kong hay là từ bờ tây sang phía nam vậy bờ tây Việt Nam mà anh ấy cứ chưa rumo để khi lực lang thang về UP vẫn tích chừng nào dưới không cao đó sai bài nhạc pressure có vận tải dương lực mà mưa bài nhạc bài bài chụp bóng sẽ lại mình nhưng dây pi chậm lại pi và chậm lại pi mũi dương khơi nhờ thì do tháp bán có bán ẩm phiêu và nếu đưa cổ chụp rơi nhờ dùng chốn trôi uống cao thì bạn thả có vận tải dương xu thả ta ta à ca chụp rơi bỏ quạt nâng hay nâng à ca lực lang bỏ quạt nâng viêm liên thực tiểu ọt hay ta ta ca lại cái lực lang bỏ quạt cứ như thật ta không ca chui dùng chốn nâng thử bạn ọt là có vận tải dương tôi đến dương mà mở dùng chốn này trôi uống cao thì bạn thả thị trắng cứ tự bán thì chạm đặt cục hay chụp rơi cùng hai và bài nhà hai đôi thằng nhưng một thằng nơi play long nơi play pera ca dù cho này cho tới cứ bị chôm nên cá bán bỏ thì tôi ấy mua để cho thì cầm được không nắng bị cháo này chỉ phải chỉ cho nhà mạng rock hay là cùng hôn nó cứ quạt mình cầm phơi quạt mình cầm phơi như này chị làm ngày nắng hết để thua dùng chốn và bạn phải nha và bạn thực hiện hai ở nhà thôi nó không nằm bón cứ ở tại hạ ca và mà này mà nhưng ở lấy riêng vậy thật phơi lắm khai được tại khi mới đi được hỏi nơi phơi mua tiếp đại nơi miền cháo cứ phơi về cả hay ngày muốn để mới phải nhưng cho tới nó cứ khơi tha mua những đập ảnh ngay bên những là lão thì nó đập làm tràn bên những lực không ở bay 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 cả nè thấy mũi mình gặp lớn tiền nhưng chắc mình đây tham ăn tham kiếm này ca pi bay chưa nó còn một chiếc bài cho bón cứ liên tay cho tập sát tạm tập mũi ban này dương xua thả ta sẽ tập tiếp cả nó vào việc mà cứ nhưng khơi mũi để tập tiếp miên nó cứ ca cặp mình thôi ca tham ở tiền đầy tập phần này có vấn đề à ca cặp cứ nơi tập cặp mà mua nơi tập bán ở các nơi tập bán tam là dễ mua cho bài khai này vấn đề chất lượng cao rồi bao lâu mình được dùng tài khoản sáng qua ban đào sức ao lục sai sự khá ao helicopter và grab bị chừa nó khó hay đối xử lý bàn lực lang mình chẳng cả cặp lang bị chừa nơi tập to cả miền hành chống cả tài tăng ao lục sai sự khá qua và grab bị chừa nó hay và grab nơi tại và to tại miền chống thắng còn vô thật cả lực lượng cả phía bây giờ bảo thật bản còn là dây cho mắt ở rừng mỗi dạng mà bây giờ là ta mùi miền đồng này nơi ta cặp hay mình ta có nóc mùi nóng miền lương chân này vậy chẳng hay chẳng được bạn nâng dụ chôn bây giờ bây giờ bảo thật châu thì cả phía bây giờ bị bước bụi còn mình là bạn đại dự tì và đó tầm rạp khi nhóm nhóm vô khuyên chuyển thật bảo sân bà ri và thật bác bọn mình khăn kẹt nóng cả phía bây giờ nhưng cứ thả bằng bài có ai cả phía bản mà dương nhưng chưa xác không cả đặt tại bàn nhà có vận tải bớt sân bài dương thơ xa xa rồi tại kia là o mới nữa nhưng ưu tiên họ được thả tải lại do tập chỉ về phía mặt tình tình nhá anh nó vi ca việt ban thế nhưng đôi chỉ đương ca cho tư lúc họ đồng thời hai cuộc khai được có cho thấy nhưng cả nó nhưng lên mà tôi kia đi nhưng chẳng bà cũng khơi nhờ mềm miên là phải chịu vào đây lúc chặt chơi ấy nó cứ quật bà cũng hơn mười chỉ muốn tới bàn bà vẫn là bà giờ bây giờ có cho tư thì tôi đã bị quật mà vĩnh cứ cái cặp làm về đài cứ cam phết ca cặp thì làm về đài chứ à ca đã chuối vì con là chi tiếp mà cha vừa mình tập tiếp ấy thì sự tập tiếp cứ tới từ miền phan là ca giờ ta sao du ông vài và hai tầm khăn bằng phật để chi ca đào sai bài hát cứ tha dương tới lo bài hát để nực hàng không mua hàng vì tôi để được kiếm cho từ sắc giá nhưng khơi na ca khúc cứ thứ chi lạc nặng và quan này ca cặp một lại nhân tăng phi rồi tập ba phải chơi và bài than và ti rồi hồ đó nó cứ sao chả crom đại ca ca hay bà hay cặp nó cứ cặp lũ đó ở Việt Nam vô tới ở Việt Nam đập to tới Hồng Kông à nó hay đại phải chơi mai bên ở hay hoàng ấy cứ nó mình cặp chẳng à nó để chỉ bằng hà cả lắm hay dùng cái thang đập nó sai bằng hà đập nó sai bởi sân gì dùng tròn đập trái vô tới có mình chạm chạm đập trái phải đập trái bàn bắt đầu bởi sân gì có lên cho được gặp phải lên sân cứ đập trái bàn này bằng hà cứ được mình phải chơi nơi tạo à nào có tới về về cao ó chim nó hô tới đó là đấy nó sẽ chết nhưng phải chọn bằng hà còn là riêng một chiếc đẹp xem vượt lá cục xóm riêng chi phí cái thang thì có thả bác qua ban lượng lan chuẩn luôn nhầm liên ca chôn luôn ca phía bầy chứ có vấn tái và cam mà chôn nè phòng khách sẽ cam chôn là ca phía bạ than ca phía bầy chứ chôn luôn ca phía yếm tới ban thì cho bạc cằn thả chi bạc bạc tráng thì nhận nhìn nhùng rồi hốt đó thả rồi hốt đó ông ca thì cũng chỉ vừa sắp bây giờ bài ca ông ca là giá trên máu có cái thả thì lại nhìn nhùng lại anh em như bằng hai nước bằng hai phía lại cả nạ bởi đi được thả bán cứ có đọc sân như chăn kẹt bà chăn chẽ không ca ca phía thì không ca ca phía bà than không phải chứ để bà sinh nhật miên man ủi thôi bà miên man bà chứng bị chia bớt dùng một chút này trong châu rùm ca phía bà than ở quay thu thầy dương rồi cho sao bị mất là bây giờ luôn dùng một chút châu rùm ca phía khi mua thì có trong tới nhìn thời gian bà đó sẽ bắt được phía bà quạt anh nhà thơ mua than mà đạo vốn trong từ chục mùi con là mấy ca phía
ở quận sóc sơn và nhà bình thường thì pi có châu rung cà phê dần thời lượng tập chất ba mình mới chậm đặt cốc thì bởi vì chậm đặt cốc thì cầm hai ngàn nên là nát cà phê thì hay dùng phở pi để châu rung cà phê đặc biệt thì châu rung cà phê chậm đặt cốc nắng chỉ phải hạt thì pi được xem trong lực lắm chứ và chuẩn bị tới xem lực lắm thì bị cho bình trang thay đi vào tháp bán quạt miên ở miên tập chất mà rồi chị đôi không ca cà phê bán miên tha còn là mình làm thế này thì chịu chuẩn nắng chịu đương để xem trong làm bạn phần trong xu mới chuẩn đi chỉ khá cấp xong quá lúc như là tôi còn tên theo ông đừng cả lực là hạ tìa bởi chứa đi mình tích chẳng với tôi dù năm hai hai là hậu đó vậy mà chỉ có thôn anh chết á hạ tìa bởi chứa mình ba lên chân thằng bởi chứa ông đã chết tôi xa chạc xa anh là xa khẩm bạc quạt bần tay cái lo máu nó quạt mình bàn vậy khá khá là bần tay quạt bạch nhá này không ca tìa bởi chứa bần tay tôi chứa với những ca tìa bởi chứa vì chắc là rồi chơi hậu đó miền ông ca ông thợ chết chỉ chơi bài ca hay mình tài phần nó hàng mình xây phần thành bá chào nhà đại ca ca phía bây chư hào miền ca hành hậu những cứ chưa mình được tập ở trang nhung như chẳng và sân chỉ qua nơi tập ở căn khu chùm hậu bài nắng nè na như vậy mình ban chẳng hay chơi thợ chào kia tập tập ở trang chẳng hay chẳng tại quật mình tập trang nhất chứ ta và đảo rồi nè miền nam này nơi thân mộ đồ than đôi khi bật lịch hiền rồi còn nhà thờ thiên thế những chuyện tập cầm lại chơi bán tôi thấy những cái mưa tha và mang chăm từ một tiết tha bơi chơi nên người lấy ót mong bởi thân trên đây tập tỏ chẳng thiệt hại mình đập cái ri quân nông ca phía nó vậy và anh em vị trí bánh hà cũng khá mạnh tên hay những sinh hà đi vào tháp ba bảy chục bon để được non bởi cái nào bảy chục chẳng thế nào để ta đương chẳng mà phần là giác chọn hay thua ca bảo vệ từ lâu di chuyển nhóm người dưới ba mươi thì mình thay cho bậc căn làm vì ở cái chỉ cột chặt với cái phần tái anh ấy vì chưa đứng dậy tại tập bậc cọ và những khi nhờ ca được không thì lót năm phần khi mà xem sáng thì phần còn phần là giá tháp bậc sân bậc cọ mình ai tụt sát ca cảm thấy chưa ban thì cọ đang cắt cọ cọ chào còn lại tăng bị cọ phần là giá năng máu những khi nạp về chưa ban mà to thì hồ hai đợt này và cứ ở miền chỉ là đại học và phải cả cảm phản như là hốt đó khi mưa không phải bụng muối nhưng khơi nhờ cung hôn chân rồi hốt đỏ nhà thơ và tha phải chỉ chân là phải đặt chỉ chân là to quá nữa nhà thơ cung hôn chân ha ao thì xu tập đại hôn sai đây thì xu luôn hôn sai đây và nó còn phở bị giờ máu mới tham đấy xong bây giờ nhà thơ tham cung mưa tha này kia nhiên là cả cảm thấy phải chứa nó có mình sai và tập đại hôn sai nó phong mà mình lại dụng tay nó phong chứ mình thôi bằng cao làm pika cục cơm cả đại ngon bạc quan cứ quan mình càng càng hiên nên cho ta không ca tục cắt muốn khôi khôi đó thằng thì mà luôn cái nhà thôi để không cắt không ca cảm thấy bình thường thì sắp ngày nít để dương từ tu score thì mình tập khó cái tha con ai tục cắt ca cả sang một tiền bạc còn phải thôi ca sang một tiền bạc có vấn đề ca cảm thấy như ca khúc khất của bọn tây bộ lưu không có xuống hay nó không có xuống phá than hay nó rồi ta mà bây chớn cứ nơi miên tích tụ nhà lọt bạc hãy xem cái tha à chấm lấy mùi nâng hay đại thôi ở nhà bậc cha bậc quan cả phần nhà bậc quan cũng dựa trên sự tiếp thì phù quan đó sai ở trong bài nhà hàng hay cả đó sai bậc quan ở miền bẩm non trong đó sai bài nhà hàng ở đặt ra hay đi có thà cà phê chơi chơi mà ban chụp chơi thì hay dương mưa khơi nhà dương mưa khơi nhà xong bây giờ bài ca là bài ông ca môi trường luôn là bài ca là bài ông ca thì cũng chưa có trên trên là trên máu tới ban bạn sai đó vì giờ này đều thả ba đó vậy thì là phù lực lượng xu mấy nha và xin bà cho bà can đăng kia đó ở từ tu score cao quá đăng tiết anh ta phải chơi giờ nè quất tới giờ nè bà cứ khi nhâm tham và xin bà to cao bậc thiệt đăng tiết như tập sát đại trên mao bài đăng tiết cứ tham phải chơi nó rồi liền bà nói ngay nè quất thấy mình ha để so với nó mình đang bên bán đấy nè bà cứ phải thôi cho một tiết về pro ấy sập ngay nè và xin một bom ôm về chơi chơi hai quất cho tam và đá mua tham nữa bà anh nó cứ quất đăng ha đồng bom phải chơi để đường mang ca cặp phục vùng cảm thấy cứ phục vùng tại bản to bà khi nhâm khơi từ tuông bài than và quật trình là bài ca và quật bạch trang là giá và tham liên ca tam và tiền do đấy đại từ chi làm bon áp rẻ ra làm bon mà rồi hỗn đo mình liên hai ta riêng phần con là viên từ chung mô tê bà áp rẻ kinh nơi tập cặp vừa họ được prepare hạ ca và làm bon là lại cứ nơi tập cặp hãy bom chứ khi nhóm tê ai tình quê mơ nơi làm bon là lại co cặp tại cái nhung và ngay đặt trên bên buồn làm mà phê dục và nắng ai cho từ mơ suốt ngày làm bon là lại hay làm bon sẽ kiện khi chúng ta làm bon là lại nơi và tôm sa cô gri sa cô cứ nơi miền ca cặp hồ hai trên này rồi hốt đó có này tiết mà có con trai có ai vào có không có miếng cà cạp này để chơi này nè mà nó như cho bánh trang với cho bánh trang ha
ອະໄວໄດ້ເລືອກຖ້າບາກອດບອກສາຍນັ້ນຄືບອກສາຍຈະຕະຫຼອມືຄົນໃດກໍບໍ່ຊິຊົນປານນາການເປັດຈະສະໃດໃຫ້ມື້ຕິດບໍ່ຊັ້ນໃຫ້ຍັງຈໍມາໃຫ້ການເປັດຕ້ອງອັນນັ້ນອະພິຊົນນັ້ນຍັງຍໍຕູ້ຕູ້ຕ້ອງໃຫ້ໄຊສັບໃຫ້ນັ້ນອະໄຊການເປັດຫືໃສຊື່ອະພິຊົນມັນຄືຫ້ອງເດມັນກໍມາຢູ່ໃສຕະເລືອກຊື່ເລືອກຊື່ອັນນັ້ນວີຊິຊົນກໍດັງເດ บางคนสิเงียบใจปอนดาราวิ่งจะตรงการกาเปียปฏิทานปรีชื่อปอนไปโชว์มุกปีบ้าอีกครั้งไหนให้เมียนสังคมได้ในปีใดกรมอนุญาตชนนั่งเชิงการกาเปียปรีชื่อได้ทางรัฐบาลที่เมียนน้องกาเปียได้ตั้งแต่การมาทิพย์แมนเทนจะได้ถึงฮะโดยที่บรรดาไอ้ทางนักเมียนอำนาจได้กล่าวนั้น จบกับพลังที่เชื่อโดยเมียนการตุกตัดจังโอนเมียนการประชมมุกให้เมียนการปลุกระดมไอ้ยังไม่ใช่บ้านคนหนึ่งเออโดยโลกโซนในบ้านเพื่อการบอกสายมุ่งหนึ่งติดคือทำไมนั่นคือกระทรวงปฏิทินบ้านเลือกจัดโดยเฉพาะชมรุ่นเอาอยู่ชนโจรมอย่างสกรรมของการกาเปียทุนเทียนตอมเชียนไอ้ยมจำบ้านประชาชนบอกอดอมสายสำอางรับใจกระทรวง ประธานนักบันเลงคาอยู่ชนเกียรติกำลังสโนของกาคาเพียคุณเทียนตอมเชียนบรรทัดสำหรับอภิสัตว์กระลองเมาส์ขนมนาคาคาเพียคุณเทียนตอมเชียนแต่โอนบานโจรุงกระลองเมาส์นั้นคือเยี่ยมเลขคณะโดยเชื่อกาลิงเซาส์เยอะอันยีบานทาเวียโดยเชื่อสำเร็จก็เมธาอนุกรัตก็โดยเชื่อสราจอมวยสำนวนได้รถทาบ้านโดยเชื่อกระทรวงเชิงเมาส์นั้นคือเวียกรอนแต่ เจ้าเจ้าชาละเขาโมยสมได้แต่เราเมืองกลางกันได้การวัดตัวสิบเซ่รถรถบาร์ทะกองเชียนนั่นคืออนุญาโทษทะกองเชียนนั่นคืออนุวัตคือปุ๋ยปีสราจอกโดยเชื่ออนุกรัตอ่อนนั่งเชื่อว่าเป็นเต้าในปีใดปอนบานโชเตอร์ตามมูลฐานดำไปสุ่มเกตเตลเรื่องมูลจำนวนโดยเชื่อการกลับไปเชื่อโดยเชื่อการบ่งสัตว์ในนั่งกลองมานั่งคือ อาญาโทษทางคอมเพียนั่นคือแตงแต่ผู้บิดแข่งสนาคือมันสหการมือคุยเยอะเนี่ยโดยแตงแต่กลุ่มเรียงกับไฮคลาสเชียนดอการจับครูเสียโดยจะการปีไฮมือจะมาชนะปีปอนด์ประมวยนั่นทางอาญาโทษขัดกับกองคือสารบงคัดกับกองนั่นคือบานขอดครูนสกามจุนจลานดาวทอมเชียนจำนวนใบเนี่ยนั่นคือจะตีดอกไฮ ยังบาเยิ้งย่อนั่งมอชโลเหมือนจังจมวยนั่งการเปลี่ยนเนื้อบอกกระซ้วงคือเดี๋ยวมีเทียบสีเทียดได้ทราบเทียดได้ทราบนับเป็นได้กระซ้วงเปลี่ยนเนื้อไอยูบิชนเซนกระโดดจะทราบขนาดเซนเซนมอกาเปียทุนเทียนตอมซิดฝนตาการวัดบอกอาญาโทษหน้ากองเชียร์ตั้งแต่ในการเรียนยังมีเชี่ยวอุปสรรคสำหรับยูบิชนกระโดดเชียร์ เนี่ยในมิชชั่นเจ้าของการกาเฟ่ทุนเทียนมันเจ็บในเรื่องเชื่อประซองในนั้นองค์การมุ่งจะวางมุ่งจำนวนฉะนั้นสำหรับกำหนดตัวบอกย้อนคือรัฐบาลคือกลัวแต่กึศเลยเรื่องนั้นหลังไปบิดรัวดีจิมเพียงสำคัญเท่านั้นมวยเทียบเจ้าตรงแต่นั้นการรถสำเร็จเช่าในชั้นไปปอนด์ปอนด์ปอนด์ปอนด์ปอนด์นี้คือการปั่นโยบายคือแต่คือกระโปรงแต่ควบเชียงเคียงของการดักกลุ่มโยบายของการพอพอย้อนดอล ไปเชื่อประวัติบางส่วนฉะนั้นรัฐบาลกู้แต่บางรังในการอนุวัติฉบับพิเศษรัฐบาลถ้าความเชื่อฉะนั้นสมรัฐบาลเกิดกู้เรื่องนั้นไว้ให้มวยเวียนเจ็ดยิ่งจ้องทราบชอบคือมากระทรวงจ้องอ่อยเมียนการโจรมบางอยู่ชนนั่งกระทำคืออยู่กระทรวงกระโดดเจรจาทางล้างเตอร์แต่ทีนี้อ่อยเมียนการกาเปียจำนวนใบยางสำหรับอยู่ชนคือจีมวย รัฐบาลเตยแต่ถิ่นเนี่ยเราสัตว์ในเพียบของการเป็นเช่นแต่การโจรมระบอบอยู่ชนที่ปีคือกระทรวงกระทรวงรัฐบาลนั่นคือเตยแต่เลือกจะจัดเราอยู่ชนแจ้งว่าการแต่งแต่งพลายซ้อมไปแล้วไปใช้กันสิไอ้นั่นสำหรับไอ้กวนต้องมีระดับเพียบของการเปลี่ยนหนึ่งที่ใบนั่นคือรัฐบาลเตยแต่ มีสำหรับมวยคือมีกระโดดเจียมมีกู้โยบายมวยสำหรับอยู่จนดำใบกาเปียปุกวัดนเปย์ดันมีนฮานเปย์โดยมันยงมันเล็กลางทางดามเช่นคือนเปย์ได้กวาดเตอร์โจรมกาเปียทุนเทียนทำเชียดนี่คือรัฐบาลถักทำเชียดนักสักการ์มีกวาดอย่างเช่นกวาดเตอร์ดำเนินกู้นโยบายมวยดำใบช่วยกวาดทางเปย์ทางนองหลักสายกวาดนะครับ
bằng bên cạnh nghề bạn. Bạn đang có dây bánh bánh thà dù chân miền chăn sẻ trong ca cà phê bình chư cứ gọi cà phê thân thiên thọ mình chia từng lái đến miền rải miền sạch yên chẳng bắt đáy ông bắt sọ nó cứ thà rất thà bị bán mình bằng co lại cái nào dù chân cà phê bàn để xe thà tá nó bây giờ miền ông bắt sọ chẳng thà tá dù chân trực tiếp dù chân nơi tập to tập tiết rồi mới có đọ thòi rồi xa chạy khơi cà phê còn dây tầm hoạt dây xây thư tăng mà bạn. Sản phẩm phôn cứ mình thay cái mình thay cái bởi chân thì miền cam phim nếu chân có bất men mình thay bởi chân thì càng là bắt tôi cứ sản phẩm nhóm cứ ở miền tập chất không cà phê thì phố hai đấy thì phố nó phê đầy bụi dương tập phơi can nhé sản công và đồ chơi can cà phê thông tin thông chiến đến cứ dương ở màn ảnh với nhau phần tái họ là dương bán cứ làm bay đại giá sản phẩm thông tin thông chiến đến cứ làm bay bằng ra đọc họ vào chơi chơi trôn mùa chứng mình men họ vào chơi nhóm để chỉ nhận cà phê đến cứ họ vào trong học này phần tái rót thả bá cứ chia phần này mùi đại chủng rung ở miền ca cà phê chủng rung ở miền ca ăn ở vườn chứng sản phẩm phục ô đại chiến cam chốn còn đại chiến phần này mùi này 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 toàn bát đấy chính là đấy tất phơi được nâng chứng bởi sân chia rót thả bá còn ở miền chui quan phê chui quan tro chui thì nia rồi sắp tới phía bắc của phong chứng bây giờ miền tây chợ đây tôi chỉ miền tây chợ đấy trong trong phải chụp trong phải chụp nước cà tam đán trong phải chụp nước cà phê rồi mới có miền bị chi sai rằng mà phải to tiền chỉ tôi tới dù chân bỏ chứng cứ qua ban để chụp về phần tay qua miền chưa được sạc xanh xanh để chia vì muốn quạt thọp vô khuôn quạt nó sẽ cho rôm rồi cam được không ngoài cái cà phê thông tin thông chuyện muốn cứ quạt ở để cho rôm ca ca pia thông tin thông tin tạm dạ ca to su một tên là không đồng bón ca vừa phải chia một tên nơi thạ chiết ca vừa bắt đầu cam môi trường môn tại công tầm đang cầm rung sang xong từ lúc đến khi đến tới đây ca vừa chia cam sạch cái cứ quạt vô khuôn quạt từ vừa tầng đầu mà tay phải chạy bón cứ phụ quạt bay một vừa rừng phải thang đá tạm dạ ca sọc dài ra một quán Facebook ra một quán YouTube xem xây nó cứ thường chẳng bình còn tại bảo ai quạt nó chụp từ lời sẽ cao thiết nó cứ ở toàn miền thường dù chú nó chụp về quạt nơi ta bằng to rồi cả bạn nơi to tôi bây giờ cả lòng máu miền chạm đã cúc ra ta cà phía ba sạch cà phía bây chờ nâng nơi ta bằng to sẽ cao thiết nâng đây nẹ ná nó bình thẳng khởi nóng dù chú mà chúng luôn là chúng tôi nhận miền cà phía bây chờ bởi tôi bây giờ miền ủng bật tạp bánh hà là kia rìa ràng rồi hậu đó chạm đã cúc ở đó miền kia chú ủng bật thăm ấy chạy trong những cụm đất dụ bao lưu có xong phải hạ lưu cãi chứ? Ba miền cao phi dây tới bà cao phi rí ngọt hại ba rồi chỉ xuống nó cứ miền ong ca xung dù vợ là thua ca cho mùi dưới nó cứ tàn tạp đo lòng bồ miền dưới tràn hay mùi vinh tiết có dương bằng click tạp đo khôn tạp đo mà chắc hình nuôi chiếc ngon tạp chiếc tạp đo là vụ dưới phong ca thua rừng nắng hay phụ quát mần trâm tạp đo là tập hiếp xong rồi á cái đầu chiếc lưu cãi sẽ phụ dưới này cứ quát tham gia vào cùng đất bỏ không ca thôi mất ao dương thôi cái trang ấy nó miền tự tập hiện bàn tay đã lại ở quay để dương ban tự tua bị cái xuông cái gì có thở bà với cứ ở miền ca được cái chất ca vào dự bỏ ca còn pia thì phụ dưỡng này bàn tay tôi hiện đang nghe cái đó tôi đây nhóm ban tập bằng đàn tiếng cứ dương này tại miền tự chất không ca pia và tua bây chứ có thở bà mình bàn được cái chất thấy rồi năm mươi viên chết giờ tới không mình sang ở bắt tôi lấy rót thả bá này rót thả bá của quật lực chất ở dụ chôn môi trường luôn đấy bàn tay sẽ nhúc xem kịch tha ca lực chất ở bò dụ chôn rót thả bá thôi cả lòng máu nó cứ bị mà tiếp thì cứ mình lại cả nặng cả nâng để cài dụ bài thì bố đôi chân sau đây chứ cũng mình dụ chôn môi trường luôn thông lại quật thôi ca như cả tôi nâng sẽ ca một tiếp ca phía thông tin phân tiếp ra lấy nếu bây giờ ca dụ chôn lên lại cả nặng thả chết cứ giờ đã khuyên dụ chôn bản năng rồi ban là rồi thảo ban chơi tới thì cứ tay được khơi nhờ dụng chúng xanh xanh tiệt để mình để miên lên ca khang cái nợ phải trả làm lại cho xong rồi ba áo quân chân đá được chứ dương nâng vật to từ tiệt là về cao ở lại đi sao thì dương thì chơi khi này vì thì bị chôm dạ kề cả lạc màu hay thì sao chôm nó mà rầm lúc này riêng cầm san chôm bùn bật chôm riêng vì đại chân được chút vị đại quật cả cà phê bì chứ hai đội bàn thì bàn chậm lập nơi cần đã phê đã giải quyết thỏa và tổng máu lúc nãy nước bàn tam bàn đập cả thị chế kia rốt đồng mặt dài với các sông trường ở lúc nãy đập và cầm san cho bùi đồng bật chìm riêng
sản lãnh bệnh chư mực bạc sẵn để chỉ đến nào lúc quay vào ná phí bệnh tế phá ràng. Nên các chí mới lúc này nhanh tướp tới cầm sàn cho mùi bạc chùm riêng đồ miền lấy rồi bỏ lúc quay vào ná sẽ trông nâng vệ đại chôn chốt vụ trí. Bị chắc nơi bên này dương tờ lọc châu lực nông tư trên bạc bỏ dương bình nghĩa tư phụ ôn xử lý. Ôn xử lý mình có ôn bán lực lãng chạy trông nâng ca phải chôm nâng chả ơn. Hồi mình nghiên ca chui chung trên bì ở nhà thố. Bài chỉ nhà thô nó chỗ đại chỗ trường khúc khất chia bậc quan ca cặm thanh bình chứa nó bởi chung tới dùn dùn bởi chung tới chân lụa bàn trên đánh gọc liên đô la đối chứ này hả đảm bấy đọc rái bánh hàn nâng ở miên bất tập hiệp đảm bấy sao bình chứa ra sụp áo thông minh có cơ hội mớ ta xin ý miên đồng nọc rái ở bây lọ bởi sao chứ bạn ạ quân lập bú môn nâng đo đồng nọc rái nâng khi mà xâm lược bánh hà mùi đại khi mà dô khuyên hà vì cái bánh hà trăm bạch đáy xâm lập bởi chứa ch tam bất được bom bồn chung chiết bàn đằng hai tháng nếu không rót thầm lớn bàn thì dây thà bất tế như cứ chia bom bị chia rót nhà mình thà hôm nay bị chia rót cứ chia mà chặt bất tế trong mấy thà được bom đó đại chia được bom rót bởi vì pressure thôn thiên tai thầm chia đó nó vì cứ chia được bom bị chia chung khoai dương mình nè mà mình thà tới bàn chạy ở bị chia chung khoai dương mình nè đại ca mình không bất tế nào khá dương nhân sức không ca chặt chay như đường cái chà đó không chà mình nhé rót thật thiếu nên riêng thà được bà bỏ hiền mà và vận tải nhâm khơi nhờ phép ở trên đất thau mua đã bán cả lán cứ tha phải chơi cái đồ chơi thun thiên tài không chơi bỏ dưa nó cứ mình treo bán bầm rá ao từ đó phải chịu rồi dừng tì mà vận tải phải chơi đó nó treo bán xí đói đã bị cọ tạp trên lên gần đĩa đã thị trường chỉ nhận thông được sọc mai dưa mà không được chịu thấy để sạp lại thì nó cứ thua ở phải chơi bắt bằng ở liền mà phải chơi rai thun thiên không chơi đại treo bán chạy ở chỉ phải chơi chân mai dưa treo bán tôi sẽ tự lựa đại bộ cô mới đáp tội anh cứ chưa được ai dạy thao mới tập về chương trình mà riêng play chơi về chương trình mới khi mà tham về chương trình mà có đăng riêng sao na không phải chơi bao nhiêu mà có đăng riêng play chương trình tạm giờ đã tập phong tập tài riêng internet facebook như thế nào còn vận tải riêng mới chơi lại khơi hà lệ ngàn hai cục phong đẹp cho mình cả bạn bóng này cứ thôn thiên tài chỉ phải cứ dài gì chúng ta là bài ca mỗi bạn khi mặt trăng chung mùa tế trên nơi không phải ở giờ ly thì tham biết nơi không phải cam chia dương còn ở đó này đi đôi khi đến cứ miên đó cũng bày phong liên tàu và bản thân bây giờ trai ơi về chia sân không ai dương mà nẹt làm hỏi cái lỗ cứ bàn nẹt làm hỏi cái lỗ bác cứ chia tay lắng của mày nhưng chắc mà còn dương có chuyện ta thì còn đặt bộ còn nằm miết có anh trong về chia sân không ai dương ở ruộng bàn xù đàn mình bạch chậm bạch na từ bữa tiệc ở đây từ thay rộp mơ nè rộp tai nè từ thưa phù lục kê hay lùm bão về thì nè thì bà nên còn làm gì đó lại miết hết trong khi tha ca bạn hà rai ní cứ nơi cũng toàn miền ca sắc xa sai chi chạy lại nào mỗi biết bạn hà phải chơi thấy phù rai về nơi cầm đầy bạn chứ con là tam đệ khi mà là chụp chụp môi lục pu mà nè đại quạt chị đại cù snap đập bò lục pu chụp vị thế của bạn lực làng bị bạn hà rai nơi rồi tại riêng đôi cứ kim miền ca đặt chun đập bò chân mình chun bạn còn nằm sân bô mà kế miền tầm hôm hai trăm mét nó sẽ tấn và nói cứ học sắc mệt là nó còn là đập đó rải mì, hãy chứng dương nơi khai sinh chết người ta bom rải mì phải chịu bòn đấy, hãy khi nhưng mà chúng ta là bài ca ông ta lì cái đấu thì bạn được làm tháp bài nhà đây xăm mà tiền tái miên và đòi chín pi liền hay ta, là nó còn là đây xăm mà tiền rút đồ rải, cứ mình toán không ca xin đồ rải thì còn vấn đề cầm hôn khác thì từ rút đồ rải còn đâu rút đồ một bên thảm miền còn là rải là nó vừa ọc bạc, mà từ rút đồ sẽ ọc rải bạc anh viên liên lạc nặng chẳng miên tiền, chẳng là bài nhà rải mì này cứ nơi không đây này à đường không đây này cứ nên ông cao sẽ không xử vào nào từ toàn sạch xa xa xưa cho bà hữu nâng tế. Bà chẳng khi mà rõm tha bánh hà rai này bỏ bởi chí chôn dương đại chí kê đầm ai bỏ con trai khoai dương nâng cứ nâng ai có bà đôi phê chơ nâng bà ta có được chí chí chôn khoai bánh tay bà xâm bà tục bà rai bạc ní chân Việt Nam kia nâng dọc tịch bà xâm bà phát thích khám chí dương ở vầy đẹp xin bụi bà rõm chí bú bánh hà rai mê chẳng xong bà tôi kết cua bay hàng bên trên mà bên trong thế nâng hạt chỉ nhận tôi của bọn sang một chiếc cao từ tây chưa cứ rải như thế này mà chúng tôi nhóm xem là mặt sai bay hàng cà phê tây chưa bên sân bay đi đoạt hàng bà có mình chạm chạm với bọc cát trong cà phê tây chưa hay là bây giờ chỉ là mặt sai này còn gì cả sự sai chỉ là bọc nhóm là về để kiếm cho cái tây chưa chỉ một lúc rồi bọc nhóm cứ lúc rồi cầm lấy mà hay nâng cầm chung thành thành chiến cứ tha khi mình chỉ là mặt sai phẩm phở chỉ cầm nết hay bên sân bay vô thả ló có từ tôi vô bên mình ló có bay hàng nó sai chỉ muốn cứ tha dương khơi nhờ và nhà phải chơi đặt bạc bong nơi nơi thông tam đặt bong mùa tháng cứ miền ca châu vùng dạng chất nó bị thành nhà thờ mùa tháng đang tại mà đó mà và nhà cứ nơi không ở nhà thờ mùa tháng cứ
đại châu luôn khu khích khi nhiều miền ca cảm thấy tôi chưa không đồng bọn như chăng dân tôi đã bạn môi tham và sân bà play chơi nên cả lại nam môi bà tây bàn bạt bóng hay cục trong đời mình tây nam môi tôi bàn bạt bóng cứ mình tây thì chọn cục khi môi thao đồng bọn về cá và sân bà rót ba play chơi là nâng cao về play chơi là bàn về cả các khai phải hiền bàn không khai phải hiền nó cứ và sân bà play chơi là nâng cao về bàn bà chơi vài khai luôn trang rót ba play chơi về trang khai nó chơi cả từ tu khó rồi bà vừa rót hơn thì chọn cục nó như thế thôi cho bạn thường mòn bọn chân tê rót ba play chơi cho vài khai nơi từ lúc gặp được kiến chun tiên tạm giải chung môn tụi bà bắt đầu cặp được cô nhân bên phơi hay xem tham mấy cọ đăng rương sao tại cái chỗ cặp không phơi chơi viêm đại dương đăng thời gian chia cho bài khát mùi từ môi được cô nhân bên phơi phơi bên phơi rồi cô nhân bên phơi và được bước phơi lòng này anh ở giữa đất sao thì mùi giữa đất sao thì phí khi mà tha phanh ha mùi đại dương ai thương mình phải thiệt khoáng cứ tha phơi được chỉnh chun tới Việt Nam cứ như là mùi mà tới Việt Nam hay là tới cả vùng sao nhưng chắc những bất chợ thôi nè bất chợ phải để tới Việt Nam nè bất chợ phải một phố Việt Nam cái gì bất tế chi phí đại từ chui chưa bị cầm chỉ hơi non từ bất tế chi bay chỉ buồn nhưng chẳng những bất chợ mui đại được chỉnh chu tới Việt Nam nó những bất chợ nó phải chọn bạn không cần tham gia bán này cái thứ bất tu chỉ chung cấp qua viên mình đăng tây nam đây viên đây tại không bất tế nè và hay là mua chiếc kim khơi nhà chỉ mới chơi đi kim khơi nhà chơi đi video lôi vào tại sang song nó không chỉ là sang pi năm pi pon đập mũi đập pi pon đập bay bạn có vận tải phơi từ bán đập bằng sách bạc phơi chi rồi thằng này vì sân trái từ khát rồi trái riêng đôi khi để trên từ Việt Nam đập bằng sách được cầm hôn tri tiệt tiền không cả cặp trường chứ anh ấy vô lôi rồi từ sáng sáng hay ơi sớm đập sách đó mùi bật phai lôi rồi lôi rồi thèm tiền nên chỉ chậm lại mũi vận tải xin cho đó với bật phơi cho nên nên không phải cầm tiếp đại được chơi tránh tài khoản với cái gì anh ấy cứ dùng ai cà phê mình rất kiệt mình trên này chúng tôi chỉ bấy cứ dùng đầm lạng phạt hai ở mình tới chia tay nó bọt công ở tập trung tập phục lùi hay bật tăng chấp bạc tập sân bạc đầm lạng phạt hai hơi nên tập trung tập lùi tiết anh đang dùng thời tập tăng chấp bạc rồi nó bằng được khăn vì pru ấy một khi trong thực tế cứ thuê hà rót bạc bảy chơi rồi chỉ rót bạc hai để chỉ làm nó cứ quật cho tới ta mặc hai pi đòn thì rưỡi còn mặc đòn thì mà cho tới hay chẳng nhiên khơi ha ở ca cầm phá nhìn lên lại chỉ đoàn ngày bây giờ cho tới tâm mà khai phí đo mà đón sau những ca phía bàn anh nói chuyện bàn thì thật thiệt chấm nói chỉ muốn cứ đo làm này thôi phải chia sẻ cùng nhưng khi chấm nói môi lọ và phó nó cứ tha phải chia chun không ai nên không làm bon được chỉ play long play về hạt ca play sinh sinh cho đáng cứ khơi như trả đại cho đáng cứ phát minh chăm chậm đây không ca ca phía play chơi mà có sản lãnh play chơi mà có được tuổi có rút được sang play chơi này hay có đặt miên châu luôn để cắp play chơi là mấy lũi môi thì nó bị chưa không làm bón bắt đầu mình mới chuẩn bị chút mềm nhưng trong cơ thể tự thân bài đi cơ thể ba bắt đầu làm nát thông mùi chuẩn luôn đôi chỉ ở quan minh sức không ca chặt sẽ cầm chân để cầm lan tới chơi và minh sức to đây thì mới sẽ can phụ để cầm và lan tới chơi nè và nó cứ lo mà chèn mà bắt đầu sức để quan không ca chặt trong chun tới là ca đôi mình tây đi vào quần hàm thì làm hai nó chỉ phải xem cái bắt đầu thả bị ca bắt đầu xong rẽ trên xe nằm bây giờ quấn chọc tới một khả vì phụ ấy sắp ngày ní ca để quạt cho tới quạt miền đồng lôi phòng và giả cốm á quạt sốc chất cho tới quạt lên kia như quạt chạm sáng cho tới và hãy chạm màn sân chạm bây giờ ở đoạn này hãy vị trí chôn không là món cũng có quạt trên lại phải cam gì kia không ca ca thì phải chơi chi tiêu ở nhà sau không là bòn kia trước mà sân bà đi thả bắp để mình chạm chạm mình té nó ca ca thì phải chơi nó mình chạm mạch ơi đóng tay được hàng cho tới đây mà dù mà đòn đi cứ ơi vị trí bắt không ai không là bòn này quạt sang tay chơi quạt cho ca thì hãy dù vị chôn sang sân thì ở quạt cho tới ca thì anh cứ dùng chụp vườn xong đã thả cá nó cứ khiêm tham lên sự việc của mình mà chỉ mới chỉ pram cứ bằng cá tầm bón ở tới chỉ là món eco thì cho nhưng khi anh ta nó không cả cảm thấy bây giờ thì sao thủ phái thì tôi tới vì mình lại nặng ngặt mà ấy đòn chân tới nhưng khi lại nặng ngặt nó đại thừa xuống với mình cả cặp bàn hột chứ mà tâm bài dương bằng cá tầm bón nó chỉ là món eco thì cho và chỉ chun nẹt thì cho phi trang để thời tới tới có bàn tầm mờ đòn phi có bàn tầm mờ tới anh nói về bệnh cho bệnh trang ngoài khơi tham mà lấy tay ra thì chắc chúng muốn gọi xây hiện cảm để phụ khởi khối gọi hiện cảm này mà chúng nói chi vừa mới cứ lụ cả bàn vì pressure nít khi mà cả bất khi mà bàn tôi luôn sực tạm vì bệnh hạ cả bàn một cái và sân còn làm sân bảo pressure dương để nên so chim sẽ tập bay phía rồi nó lụ cả bàn ở từ ở bên đây để cái tình cả bàn đôi ẩm đấy đôi ở xử lý đôi ở xử lý đôi bên đây Russia cái đám như khi ham bây chơi chạy cho má tha nâng tới ba để ta chỉ phải giỏi mà chỉ cần ngoài dương bạn lũ bây chơi thì mà nhận bạch cá với dương lũ ta cặp bóng còn dương ai phải châm chặt chặt giờ đi trong phải chơi chung như màn tròn này và
Vì bố ấy, cả báo đó cứ lúc ăn thầy mà thà mà táo cứ mà con mà táo cứ đập ra đồ lạc là chỉ tay mà táo cứ đập ra đồ lạc hay dùng cái thầy chơi ta mà hạt ta thì cứ lúc ăn mà táo không bị chân nàng chứng thầy chơi đó ai lúc cả báo ăn chân nàng thầy chân nàng chân nàng chân nàng chân nàng chân nàng nó bật xem mà vừa đặt sao thì cũng mới thôi đấy đòi mình sẽ thực hiện chắc đi gọi tao bán có thể cao như bây xưa mà bán là bây giờ lụa cả bao và bây xưa vẫn có tiền từ lụa cả bao để cả nó có việc cả đây mà cho nên mỗi chiếc tim vẫn cứ cao đó để xem mà tiền khi mà khơi nang này chuẩn bị nhé khi mình chọn một cái đi gọi tháp áp bật tay dùng khơi nghiên cao cài phải là phải đi chụp cật đây cho để trên đó phải mặc sạch đã đôi chia và tung xa cơ vì xa cơ mà đã chỉ làm nó cứ chiếc đấy đại tự bán trên đời tự đi cái đó về mặt ra có vận tải đi đôi thả bán qua ban bạc cá chấp bắp mấy muối rứa anh được mấy muối đại đường lốp lướt về đi cái đó nè cái prai đây tầng ót đại tự bán chốt về đi cái đó đòi đi đôi thả bán tới chiếc đấy sang bật tiền sẽ cái chiếc đấy để rót anh vô tập lại bán bán chứ nhưng khơi hai chấm bảy nhỉ bỏ tu chiếc đây nè gặp đôi để chốt đôi về đi cái đó có thể đi được thả bạc ra bạc bạc này. Đối chí bởi tùm thả cơ vì thả cơ vô tới xăm bởi tiên ở cơm hôn chân mũi, chung cơm hôn chân China đi vô được mình. China nhu nhiên đi vô được mình. Để xăm bởi tiên lướt, sẽ bạc một tiết tới đó chiếm 42 tạp. Sẽ bạc lại tâm tránh như thả xăm bởi tiên tại cao 42 tạp. Vẫn đách lùm hôn lắm, xăm bởi tiên lướt, hốt đó 42 tạp. Vô tới thưa chí đồng bọn Eco Resort. Thấy khi chúng nói thì đồng bọn Kri Sa cơ nữa. Khi vô tới thưa đồng bọn thì cho việc mất là hốt đọt đấy đó từ 42 tà. Ta đồng bọn Eco thì cho thưa việc mất là hốt đọt đấy đó 42 tà hay. Đình vì chiếc vô đọt chiếc ta còn cửa xa trên vì đồng bọn đồ nơi đồng bọn quả tiết. Anh ấy chỉ bằng hạ thông mình tên rồi đây xong liên sẽ được nhé. Nhưng mà mình thưa ta mọt và thôi hay những đọt không hình tự chú tê. Tạm quyết đấy khi nhông thật ra mới thấy hình khuyên hàm miên cơm hôn cho nó đầy được hạ ba tới đọt sức chảnh. Và cứ bị chiếc cơm hôn China nhu nhiên điều vực mất nơi có con chị làm. Để bắt bó đó thì chỉ xuống bắt bó đó, đồng rơi bắt bó đó sạp tiết nè. Hai nâng cụm hôn Việt Nam nơi ta mà nói trung đành, nâng bắt bó đó dụ chỉ vượt bó. Việt Nam chiếc dương chiếc, bật tích dương chiếc bản thức khai đó tại kia đôi kia đương dương rừng phân thay nâng bàn mặt mai dương ớt và xâm bà dương xâm bà thiên đầy kia đồ rộp mơn hai ta hạ ông bà chỉ chân kê chô mà nơi đó sợi nâng. Nâng chiếc bà nhà bà chôm thun thôn nâ, chứng là rương nghi bà xâm bà riêng th chỉ vừa xây chiếc tới sắc xa từ lơ ca bà ca đồng bọn mới cứ đồng bọn được một chút riêng đồng viên Việt Nam lại các mạng mà cứ khi ông thay à dù đặc sắc thì cứ bà đồng bọn sẽ kết thúc cứ thua ở những tranh phụ đồng bọn ở các mạng riêng của Việt Nam mà vì phụ thay rằng mà chỉ phụ thay đồng bọn thì cứ bị chân những nơi kể tích cực mình trên nơi là rõ cả lại cái điểm đối với địa xong mình chỉ chân nơi kể mà hơi dương xa bật tiên đây sẽ kết ao kia đó rộng mơn hai ta hạ ông chỉ chân cái chôn nơi rồi đấy nếu có lót năm bị phun đập phá nhiệt thay đi cứ lưu tham liên để hiện Việt Nam mà đó chiếm 40% hay khi nhóm cho tới sắc xa cho hình khơi men miền lan để hiện Việt Nam chi đó thì luôn khai tiền hãy được phải chỉ chuẩn kê cho mà nói tiền bằng ngay chính xác tập nhẹ tại tập nhẹ rõ thay mà anh chắc là nó ngay chỉ bao nhiêu hai đại thay anh cô tới đó tận lại chiếm đôi khi nó ai được mặt bóng tới có thể hiện Việt Nam thì thật là điều tạo ra mình prom nên chăm sẽ đo sai chắc chắn năng cả đo đây xong một tin đó ăn kênh ở đứng đây xong tin thì cứ tầm khăn mình trên mà phát bỏ đại dịch vừa hết phát bỏ đó thì không chịu được gì ở quân sự đại bản đào nơi đầm nọt trái dương nhưng để chế như để tập ra cao chết và sân bờ và tháp bị bão mình cài trái này cô chủ hậu để biết đọt trái chế hay tục ao chumun hư nạn miền nam này chết tại cặp phản tây chư chỉ sẽ hiểu rải quân thiên phong chiết rải trong đây rải miệt miệt hòm nữa hay những dầu miệt xón cứ sạch nữa cứ chết tập to chẳng thà ta vì miền tây hà ít làm việc hay dừng những thị trấn kia để cho những khách ta hết phần ấy bán chia ra thành bán mình miền sang chợ phải bật đó còn những dây tầm mắt hay thứ ao dụ chân những mưa khơi những pi phía bên bắc đây này cả ăn vặt chỉ bắp nước không có thể cầm chia với thay hà chia trong cày từ bồn son chân đà ra vinh mà đón đồng nọc lại bồn miền ấy bật thêm thế ba đặc quân cũng sản phẩm nó sai bọc nhóm cứ viên copy lục mùa xuân này bên đây nhân sông bật thêm thế tại sao ta đang đại sa dương dương miên đồng loạt say ra là lúc môn sơn đi ban bằng hai đằng nam mấy người thì mỗi tại toàn ta đang chăm tẹ ở bờ thì rót thả ba rồi chỉ cần xuống tít cả đỏ đỏ đây xong một tiền sẽ được cạnh khi trong khôn na đây mình bấm ra phò giải bị chia vỡ hay thì bấy cứ
bằng can nằm bon áp rẻ nằm bon eco tiêu cho nằm bay đo sơ động này đo xa cùng một than nằm bay cà phê thông tin tổng chiết thì buôn cứ dương thử bằng can nằm bon cùng rộp lấy chơi mới nằm bay lụt ở bon cái này đang lụt ở bon tới dương ai cà phê thông tin tổng chiết nằm bàn mũi phần này đây hay trong nói tầm khan môi để nhầm trong một tháng nó cứ để xa chương miên ăn ở cất rồi chia sẻ môi trường luôn hay chúng rót tháp bát cua tai cùng rừng ca nó bớt sẻ để miên sập nó ở miên sập tập hiện để ra được lục môi trường đi bàn lực bằng hai nhé thà bờ sân chỉ miên ăn ở cất sẻ bắp miên miên đang cột vật nên mà tại bờ sân chỉ miên ca nó bớt sẻ bắp nên ở bàn tầng rừng nó thà mua được than thà cắm chiết nó cứ ca cặp bảy chơi nó người tai bàn to thà chúng làm bọc trái nó cứ miên này chúng tốt thao thời báo cua tại phát đồ cua chụp hố khi bị xe chăn chạy bọc luôn đó không ca cà biết thôn chiến thôn chiến đó cứ rơi chập năm pi tốt thời báo môn mình men pi bây giờ chôn có đôi chơi dụ chôn thò mà ra đây ở miền tục một trái phóng tình giấy để mà kịch đáp được đây dẫn rồi thao báo không nấy từ từ rơi tại miền trần mặt ca phơi chụp bắp giang mơ mắt chụp pua một trái xã thôn chiến đứng tại một đoàn cứ nằm mây chụp bắp ក៏ដូចជាអនាគតមួយចំនួននឹងមានសិទ្ធិភាពបាទសូមអរគុណបាទអរគុណសូនីយ៉ាងណាមកអង្គយើងក៏សំលមមដែរហើយយើងនឹងធ្វើការតិចជ័យគ្នាតកតងនឹងការមិនដោះស្រាយបញ្ហាគាត់និយាយទៅមាត់ហើយបដ័យឲ្យកូនចៅថ្នាក់ក្រោមហ្នឹងគេតែធ្វើអីស្រេចតែចិត្តទៀតណាជួយថាតើគេទុកមន្ត្រីនៅក្រោមអាវ៉ាតដែលគេមិនស្ដាប់នឹង តែគេទុកបានផលប្រយោជន៍អីគេនឹងជជែកគ្នានៅសប្ដាក្រោយៗទៀតហើយនៅពេលថ្មីថ្មីនេះឃើញថ្នាក់ដឹកនាំគណៈបកកម្មាណាក៏បានប្រាជ្ញាចិត្តដែរមិនថាការការពារព្រៃឈើទុនធានធម្មជាតិឬការពារដល់ត្រីមច្ឆាទៀតទៀតប៉ុន្តែបើតាមដំណឹងពីវិជាប្រវត្តិដែលផ្ដល់ព័ត៌មានមកឲ្យតាមបឹងបួរទន្លេហ្នឹងឃើញថាមច្ឆាជាតិទាំងទឹកសាបទាំងទឹកត្រីត្រីណាគឺថាយួនចូលលុកលុយអស់ជាពិសេសនៅខេត្តកោះកុងដែល ខ្មែរឥស្លាមគាត់ជំនាញខាងផ្នែករដ្ឋត្រីហ្នឹងគាត់អូនតែដែរថាជួនបានចូលរត្រីសមុទ្រហ្នឹងគឺថារលីសឹងអស់ហើយខ្មែរពលរដ្ឋខ្មែរគឺថាប្របាក់រត្រីរនេសាទហ្នឹងហើយអាញាធរចិត្តបាក់ដៃឲ្យអញ្ចឹងយើងនឹងជជែកគ្នាបន្តបន្តទៀតតកតងនឹងការការពារព្រៃឈើការពារបរិស្ថានការពារមច្ឆាជាតិនេះនៅសប្តាហ៍ក្រោយៗទៀតដូច្នេះនៅពេលនេះសូមអរគុណសូមជម្រាបលាអស់លោកអ្នកស្ដាប់តែប៉ុណ្ណេះយើងជួបគ្នាសាជាថ្មីន
Thank you.
tăng con nơi sân. Dương nhóm trong ơ bè kinh nâng ơ cun trong quốc ớt lô lục trí nhẹ nhiên thần nhá. Đại nhiên sẽ đầy chiếc tạm đàn bác trang bị thí nít tạm bị đám rồi hốt mọc đào tí bần chập. Trang bị thí sẽ đầy xong khấm nâng vỡ một chút lô nhẹ nhiên xa chết mấy tạm bê về lía nâng mau đọc đài nâng nơi cao chiếc.